Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita diberi oleh Allah, taufiknya, keizinannya untuk menambah lagi ilmu pengetahuan kita tentang akidah, yang pada petang ini kita akan membahas rukun iman yang kedua, yaitu iman kepada para malaikat. Setelah kita bahas dengan panjang lebar tentang rukun iman yang pertama, yaitu beriman kepada Allah, hari ini kita akan menginjak kepada rukun iman yang kedua, yaitu iman kepada malaikat. Siapa sebenarnya malaikat? Apa hakikatnya malaikat-malaikat itu? Apa hukum orang yang mengingkari akan adanya malaikat? Dan apa kesannya pada diri seseorang apabila keimanan mereka terhadap malaikat itu mantap? Lebih kurang topik ini yang akan kita bahas dalam lebih kurang 1 jam ini. Tapi iman pada malaikat ini kita perlu buat 2 siri. Minggu hadapan insya-Allah kita akan bahas tentang jin. Walaupun kita tahu jin bukan malaikat, tapi persamaan jin dengan malaikat sama-sama makhluk gaib. Pembahasannya juga panjang. Apa hakikat jin? Jadi kembali kepada persoalan, hari ini kita akan membahas khas tentang malaikat saja. Al-malaikah itu adalah bentuk jamak atau plural. Yang singularnya, mufradnya malak. Al-malak, seorang malaikat. Malaikah itu sebenarnya bentuk jamak. Walaupun kita orang-orang Melayu selalu sebut untuk menyatakan banyaknya malaikat, malaikat. Sebenarnya bila disebut malaikat saja, dia sudah jamak. Dia sudah jamak. Apa makna sebenar malaikat? Malaikat diambil dari perkataan al-ulukah. Dari perkataan al-ulukah, maka muncullah istilah malak atau malaikat.
Sedangkan al-ulukah pula maknanya ar-risalah. Yaitu dari perkataan Rasul. Ustaz ulang sekali lagi. Al-malaikah diambil dari perkataan asalnya uluka. Al-uluka diambil dari perkataan ar-risalah. Ar-risalah maknanya utusan. Oleh sebab itu, kalau al-uluka, asal kata malaikat, diambil dari ar-risalah, maka malaikat juga adalah utusan Allah. Jadi kalau selama ini kita hanya berkeyakinan utusan Allah itu hanya dari kalangan insan, yang namanya Nuh, yang namanya Ibrahim, Ismail, Ishak, seterusnya Yaqub, Yusuf, Musa, Isa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua mereka adalah utusan Allah. Pada hari ini kita dapat penambahan ilmu bahwa utusan Allah, pesuruh Allah bukan hanya dari kalangan manusia, tapi juga dari kalangan malaikat. Untuk mencabut nyawa manusia, bukan Allah yang cabut, tapi yang cabut itu utusan Allah yang dipanggil dengan malakul maut atau Israel, yang bertugas menurunkan hujan, menanamkan tanam-tanaman. Itu malaikat yang dipanggil dengan Mikail, yang ditugaskan untuk meniup sangkakala, menandakan kiamat, dan membangkitkan balik manusia yang sudah binasa. Itu namanya Israfil. Untuk menanyakan manusia yang mati di dalam kubur. Bukan Allah sendiri yang datang ke kuburan, tapi utusan-utusan Allah, pesuruh-pesuruh Allah yang dipanggil Munkar wa Nakir, yang bertugas mencatat amal manusia di kanan dan di kiri. Namanya Raqib dan Atid. Ada juga yang menyebut Kiraman Katibin. Yang menjaga syurga itu malaikat yang bernama Ridwan, yang ditugaskan oleh Allah untuk menjaga neraka, namanya Malik. Begitulah seterusnya. Ringkasnya, utusan Allah ada dua jenis. Dari kalangan insan, itu kita semua dah tahu. Rupanya utusan Allah juga ada dari kalangan malaikat, sebagaimana yang disebutkan tadi. Okey, kita berpindah kepada topik iman kepada malaikat. Mengapa kita mesti beriman pada malaikat? Iman kepada malaikat termasuk iman kepada yang gaib, sebab malaikat tak nampak. Walaupun dengan izin Allah, malaikat boleh menampakkan diri, sebagaimana yang terjadi pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan izin Allah, malaikat boleh menampakkan dirinya dalam bentuk manusia. Namun malaikat tergolong ke dalam makhluk gaib.
Dan iman kepada yang gaib pula adalah perkara utama dan pertama untuk melayakkan seseorang mendapat gelaran Al-Muttaqin, orang yang bertakwa. Ini kita boleh lihat pada awal surat Al-Baqarah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fih. Hudan lil muttaqin. Ini adalah Al-Quran. Tiada sedikit pun keraguan di dalamnya. Pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Siapa orang-orang bertakwa? Allah explain. Allah tafsirkan makna muttaqin itu dengan beberapa ciri. Tanda-tanda orang-orang yang bertakwa. Pertama-tama disebut oleh Allah, alladzina yu'minuna bil ghaib. Orang yang bertakwa adalah orang yang beriman pada yang gaib. Baru kemudian wa yuqimuna shalah. Mereka mendirikan salat. Baru kemudian wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dan mereka menafkahkan sebahagian dari harta yang mereka miliki. Oleh sebab itu, tidak akan tercapai derajat takwa kalau tidak beriman pada yang gaib. Sedangkan untuk masuk syurga, syaratnya mesti menjadi insan yang bertakwa. Itu sebabnya sungguh banyak ayat-ayat dalam Al-Quran. Antara lain ayat 133 surat Ali Imran. Firman Allah, "U'iddat lil muttaqin." Syurga disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Ayat lain, hanya orang yang bertakwa saja yang dapat melintasi Siratal Mustaqim dengan selamat hingga sampai ke destinasi, yaitu syurga. Takwa. Syarat pertama takwa, Allah sebut pertama-tama dalam Quran. Mereka beriman pada yang gaib. Bukan hanya beriman kepada Allah yang maha gaib, termasuk beriman adanya malaikat dengan tugas masing-masing. Beriman percaya adanya jin. Beriman percaya adanya roh. Semua perkara-perkara gaib. Okey. Beriman kepada malaikat adalah salah satu daripada rukun iman yang 6. Siapa yang tidak percaya kepada para malaikat, maka kafirlah hukumnya menurut ijma' ulama. Kafir. Siapa yang tak percaya kepada malaikat. Ini dalilnya ayat 285 dari surat Al-Baqarah. Semua kita hafal. Allah berfirman, "Amana ar-rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi." Hingga akhir. Rasul telah beriman pada Al-Quran, dan Al-Quran yang diturunkan kepadanya dari Tuhannya. Demikian pula orang-orang beriman, semuanya beriman kepada Allah, beriman kepada malaikat-malaikatnya, kitab-kitabnya, dan rasul-rasulnya. Nah, pada ayat yang lain pula, An-Nisa 136, apa kata Allah kepada orang yang tidak beriman pada malaikat? "Wa may yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida." Siapa yang kufur, tak percaya kepada Allah, malaikat, kitab-kitabnya, rasul-rasulnya, dan pada hari akhirat, maka terjerumuslah ia ke dalam kesesatan yang nyata.
sesat yang nyata, maknanya keluar dari Islam. Okey, setelah kita bercakap tentang makna iman pada malaikat, kita berpindah pada topik yang lain. Tugas, jenis dan tugas para malaikat. Malaikat ada berjenis-jenis juga. Bukan satu jenis. Malaikat juga punya tugas masing-masing. Antara satu dengan yang lain tidak sama. Jumlah bilangan malaikat tidak diketahui oleh manusia karena terlalu banyak. Sehingga salah seorang ulama akidah dari Mesir pernah membuat perimbangan, walaupun tidak exactly, antara bilangan malaikat, jin dan manusia. Beliau gambarkan bilangan malaikat berbanding dengan jin, berbanding dengan manusia. Kata beliau, kalau malaikat itu 10, kalau bilangan malaikat itu 10, malaikat 10. Sembilan daripadanya adalah jin. Kalau gabungan malaikat, jin dan manusia itu 10 orang, atau lebih tepat begini. Kalaulah gabungan daripada malaikat, jin dan manusia 100, 100. Sembilan puluh daripadanya malaikat. Ustaz ulang sekali lagi. Kalau jumlah malaikat, bilangan malaikat tambah dengan bilangan jin, tambah bilangan manusia, semuanya 100. 90 daripadanya adalah malaikat. Tinggal bakinya 10. Yang 10 ini pula 9 daripadanya jin. Nah, kalau begitu, berapa manusia, Pak Ustaz? 1. 1 saja. Walaupun kita katakan jumlah manusianya berbilion-bilion, rupanya jin lagi ramai. Rupanya malaikat lagi ramai. Kita buat contoh lain. Kalaulah gabungan bilangan malaikat, jin dan manusia 1000 orang. Tadi 100, ini 1000. 900 daripadanya malaikat. Baki tinggal 100. Dari 100 yang berbaki, gabungan jin dan manusia, 90-nya adalah jin. 90. Manusia 10. Lebih kurang macam itu perbandingannya. Kata salah seorang ulama yang berasal dari Mesir dalam salah satu kitabnya yang bernama Alamul Jin. Jadi jumlah malaikat sangat ramai.
tak mampu untuk dihitung. Mereka adalah tentera-tentera Allah. Dalam bahasa Arabnya dipanggil dengan Junudur Rahman. Jundun itu tentera. Pluralnya junud. Tentera-tentera Allah yang Maha Pengasih. Setiap Muslim wajib beriman kepada malaikat sebagaimana nama-nama dan tugas masing-masing telah tertera dalam Al-Quran dan Sunnah yang sahih. Di antara malaikat yang paling utama ada 3. Siapa 3 malaikat utama itu, Pak Ustaz? Jibril, Mikail, Israfil. Jibril boleh juga dibaca Jibrail, Mikail, Israfil. Semua kita tahu Jibril adalah malaikat yang paling utama sehingga Jibril dipanggil sebagai penghulu semua malaikat. Tugasnya antara lain menyampaikan wahyu daripada Allah kepada para rasul, para nabi. Itu tugas malaikat Jibril. Malaikat kedua Mikail ditugaskan oleh Allah untuk menurunkan hujan. Yang dengannya hiduplah tumbuh-tumbuhan, tanam-tanaman dengan subur. Israfil adalah malaikat untuk meniup sangkakala. Sama ada menandakan kiamat terjadi atau tiupan yang kedua membangkitkan manusia yang sudah mati hidup kembali sehingga mereka muncul atau keluar dari kubur hidup kembali untuk memasuki alam akhirat. Lalu amal-amal mereka ditimbang, dihisab. Allah Subhanahu wa taala selain daripada 3 malaikat itu ada malaikat yang lain. Ridwan, penjaga syurga, Malik, penjaga neraka, Izrail atau Malakul Maut. Malah ada juga malaikat yang dipanggil dengan Hamalatul Arsh, malaikat pengangkat arasy. Tetapi bagus juga kita singgung di sini. Sebab banyak pengajarannya. Tentang 3 malaikat tadi. Jibril, Mikail, Israfil. Ketiga-tiganya pernah mendapat gelaran dari ulama akidah sebagai malaikat-malaikat kehidupan. Malaikat-malaikat kehidupan. Bila ditanya apa kaitannya Pak Ustaz? 3 malaikat itu dipanggil dengan malaikat kehidupan. Sehingga disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam doanya, Allahumma rabba Jibril wa Mikail wa Israfil. Oh Tuhan, Tuhan Jibril, Tuhan Mikail, Tuhan Israfil, disebut bergandengan sebagaimana juga disebut bergandengan dalam Al-Qur'anul Karim. Ketiga-tiga malaikat tersebut mendapat gelaran malaikat kehidupan. Coba pengajaran yang dapat kita ambil. Apa dia Pak Ustaz?
Jibril bertugas menyampaikan wahyu daripada Allah kepada para rasul. Kecuali Nabi Musa saja bercakap directly dengan Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Allah bercakap-cakap kepada Musa dengan percakapan yang sebenarnya. Hanya Musa, tak perlu kepada perantaraan malaikat Jibril. Sebab Musa boleh bercakap directly dengan Allah. Oleh sebab itu Nabi Musa dipanggil Kalimullah, iaitu Rasul yang boleh bercakap directly dengan Allah. Apa sebab, Pak Ustaz? Malaikat Jibril yang membawa wahyu dari Allah, membawa wahyu dari langit untuk disampaikan kepada Rasul, dipanggil sebagai malaikat kehidupan. Ini jawabannya. Dengar baik-baik. Kalau kita ingin memiliki kehidupan yang hakiki, ingat selalu panduan ini. Malaikat membawa wahyu kepada para nabi, para rasul. Akhirnya menjadilah kitab. Akhirnya menjadilah sunnah. Sebab sunnah Nabi juga adalah wahyu. Sebab Allah berfirman pada ayat 3 dan 4 dari surat An-Najmi, "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha." Tidaklah Nabi itu bercakap berdasarkan hawa nafsunya, tapi percakapan Nabi semuanya wahyu. Juga lihat ayat terakhir dari surat Al-Kahfi yang kita baca tadi, sempena hari Jumaat. Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya. Katakan, hai Muhammad, pada umatmu, aku adalah manusia biasa seperti kamu. Tapi bezanya aku dengan kamu, kepadaku diturunkan wahyu. Ini sesuai dengan sabda Nabi, diturunkan kepadaku Al-Quran dan yang semisal dengannya. Unzila alayya al-Quran wa misluhu ma'a. Telah diturunkan kepadaku Al-Quran dan yang semisal dengannya, yaitu hadis Nabi. Jadi apa kaitannya, Pak Ustaz? Malaikat Jibril dipanggil dengan malaikat kehidupan. Ini jawabannya. Jika manusia senantiasa berpandukan kepada Quran, wahyu Allah, berpandukan hadis Nabi yang juga wahyu Allah, dia akan jadi insan yang hidup. Hidup dalam pengertian dia memiliki kehidupan yang hakiki. Dijamin dia tidak akan sesat selama-lamanya. Dia akan mendapat hidayah. Dia akan mendapat siratal mustaqim yang dia minta setiap hari minimal 17 kali. Ada kaitannya dengan wahyu yang dibawa oleh malaikat Jibril. Nah, karena apabila manusia muslimin muslimat jadikan dalam hidupnya Quran dan sunnah Nabi sebagai panduannya dalam hidup, pedomannya, dia akan hidup. Bukan saja bahagia di dunia, juga bakal bahagia di alam kubur, alam barzakh.
juga bakal bahagia di alam akhirat. Hidup. Hidupnya penuh dengan nikmat. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan ini. Golongan yang senantiasa menjadikan Quran dan sunnah Nabi yang disampaikan oleh malaikat Jibril kepada Rasul kami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, agar dengannya kami menjadi orang yang layak mendapat kehidupan yang sebenar di dunia, di alam kubur, dan di alam akhirat. Okey. Itu tentang malaikat Jibril. Apa kaitannya Mikail, Pak Ustaz? Tugas Mikail utama menurunkan hujan. Dengan penurunan hujan, akhirnya hiduplah bumi ini dengan tanam-tanaman. Apalagi Allah menyebut dalam Al-Quran. Apa kata Allah? Segala sesuatu yang hidup Allah cipta daripada air. Air. Coba biji ketolak, biji cabai, biji apa saja yang sudah kering bertahun-tahun, letak saja di tempat yang lembab, diteteskan air, dia akan hidup, bertunas. Ada kaitan tak dengan air? Yes. Itu sebabnya Mikail dipanggil juga dengan malaikat kehidupan. Yang ketiga, Israfil. Apa kaitan Israfil, Pak Ustaz? Tiupan sangkakala berlaku 2 kali. Yang pertama mematikan, menghancurkan alam, itu tiupan pertama. Tapi tiupan yang kedua, begitu ditiup tiupan yang kedua, bangkit balik manusia tadi yang sudah mati, hidup balik. Oleh sebab itu Israfil pun dipanggil sebagai malaikat kehidupan. Tuh kaitannya. Ketiga-tiga malaikat tadi dipanggil dengan malaikat kehidupan. Nah, dalam masa lebih kurang 25 minit ini, kita akan bahas 2 topik lagi. Pertama sekali, hakikat dan sifat-sifat malaikat. Hakikat malaikat maknanya, apa ya malaikat itu sebenarnya? Sebenarnya malaikat itu apa ya? Itu maknanya hakikat. Kita tidak tahu hakikat sesuatu kecuali diberitahu oleh Allah. Lebih-lebih lagi menyangkut perkara gaib, malaikat makhluk gaib. Dia dibuat daripada apa? Apa sifat-sifatnya? Nah, di sini Ustaz himpun ada 8 hakikat malaikat yang kita mesti tahu. Bukan tahu saja, mesti imani. Karena iman pada malaikat termasuk bab akidah. Akidah maknanya keyakinan atau kepercayaan. Mustahil kepercayaan yang benar kalau kepercayaan itu tidak diambil daripada wahyu. Sama ada Al-Quran atau hadis Nabi yang sahih. Mustahil. Termasuk iman pada malaikat. Malaikat makhluk gaib. Kalau kita bertanya, malaikat itu dibuat oleh Allah dari apa ya? Malaikat itu ada zuriat tak ya? Malaikat itu kawin tak ya? Malaikat itu makan tak ya?
Kita tak tahu kalau tak diberitahu oleh Allah. Itu sebabnya satu kitab yang cukup menarik, judulnya Khuz Aqidataka minal Quran. Ambillah akidahmu daripada Al-Quran. Sebab berita dalam Al-Quran semuanya benar belaka. Zalikal kitabul la raiba fi. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada keraguan sedikit pun di dalamnya. Nah, kalau begitu Pak Ustaz, menurut penjelasan Al-Quran dan hadis-hadis Nabi yang sahih, siapa malaikat itu sebenarnya Pak Ustaz? Kita tidak mampu mengetahui hakikat malaikat kecuali sekedar yang diberitahu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui wahyu. Di antara sifat-sifat malaikat yang tercantum di dalam Al-Quran, di sini Ustaz impunkan ada 8. Pertama, malaikat dicipta daripada nur. Nur maknanya cahaya. Beza dengan kita. Kita dicipta daripada tanah. Beza dengan jin. Jin cipta daripada nar, iaitu api. Malaikat pula daripada nur. Ini sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis sahih riwayat Imam Muslim, khuliqatil malaikatu min nur. Malaikat dicipta daripada nur. Satu, membuat kita yakin Allah Subhanahu wa taala yang mencipta para malaikat, dia sendiri yang memberitahu bahwa malaikat itu dicipta daripada nur. Disampaikan pula oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih. Satu. Yang kedua, apa dia hakikat malaikat? Malaikat diberi oleh Allah kemampuan untuk bertukar bentuk. Itu sebabnya pernah di zaman Nabi, ketika baginda sedang bersembang-sembang dengan para sahabat, tiba-tiba datang satu orang laki-laki berpakaian putih, rambutnya sangat hitam, pada wajahnya tidak nampak beliau datang dari perjalanan jauh, lalu memberi salam, lalu duduk di depan Nabi, sangat dekat, dipertemukan dua lututnya dengan dua lutut Nabi, lalu bertanya, "Akhbirni ya Muhammad anil iman." Beritahu pada aku, hai Muhammad, apa itu iman? Nabi jawab, rukun iman yang 6. Akhbirni anil Islam. Nabi jawab, rukun Islam itu 5. Ditanya lagi tentang ihsan. Nabi jawab. Ditanya lagi tentang bila kiamat akan terjadi. Nabi jawab, tidaklah yang ditanya lebih tahu dari yang bertanya. Maknanya kita sama-sama tidak tahu. Kalau ditanya lagi apa tanda-tanda dekat kiamat, Nabi sebut. Ini di antara contoh malaikat itu dengan izin Allah boleh menyerupai manusia. Sebagaimana datangnya malaikat Jibril dalam bentuk manusia mendekati Maryam, lalu meniupnya roh pada Maryam sehingga Maryam hamil. Akhirnya lahirlah Nabi Isa. Itu semuanya dalam bentuk malaikat dengan izin Allah boleh bentuk. Yang ketiga, malaikat mempunyai kekuatan yang luar biasa. Malaikat diberi oleh Allah kekuatan tenaga yang luar biasa.
sampai dapat mengangkat negeri Sodom, negeri Nabi Lot yang penduduknya melakukan amalan yang tidak sehat, homoseksual. Ditegur, ditegur, ditegur. Terus saja melakukan homoseksual. Lalu Allah suruh malaikat supaya balikkan negeri Sodom. Akhirnya hari ini menjadi laut mati. Hei pejuang-pejuang LGBT, ingat selalu peristiwa hebat tersebut. Maukah tanah air kita dibalikkan oleh malaikat? Kalau orang kafir percaya yang demikian, terserah. Tapi yang kita sangat heran, ada dari kalangan orang-orang Islam dengan lantang menyebut, itu kan hak asasi manusia. Na'udzubillah. Di mana imanmu? Begitu juga malaikat Israfil, apabila dia tiup saja sangkakala, semuanya mati. Lihat, terbayang tak oleh kita betapa hebatnya malaikat yang meniup sampai semuanya mati, kecuali orang-orang tertentu. Yang keempat, hakikat malaikat, mereka senantiasa taat kepada Allah, tak pernah ingkar. Itu sebabnya kalau ada dari kalangan umat Islam yang masih lagi percaya, kononnya syaitan itu berasal daripada malaikat, salah sangat. Dan sangat kita sayangkan, justru kadang-kadang yang bercakap itu para ustaz. Ustaz sendiri pernah dengar dalam radio, seorang ustaz bercakap, iblis itu datang berasal dari malaikat. Bukan. Iblis itu adalah jin. Nanti kita akan bahas minggu hadapan, insya Allah. Sebab Allah Subhanahu wa taala menceritakan dalam surat At-Tahrim ayat 6 bahwa malaikat-malaikat itu adalah makhluk yang patuh dan taat, siap untuk melaksanakan apa saja yang Allah perintahkan. Ini ayatnya. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara 'alaiha malaikatun ghilazun shidad la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hei orang-orang beriman, jagalah dirimu dan ahli keluargamu dari api neraka yang bahan bakarnya terdiri daripada manusia. Waquduhan nasu, bahan bakarnya neraka itu adalah terdiri dari manusia, yaitu orang-orang kafir. Wal hijarah, dan batu-batu berhala-berhala yang mereka sembah. 'Alaiha malaikatun ghilazun shidad, yang menjaga neraka itu adalah malaikat-malaikat yang hebat, bengis. La ya'sunallaha ma amarahum, mereka tak pernah ingkar terhadap apa saja yang Allah suruh. Wa yaf'aluna ma yu'marun, mereka siap melaksanakan apa saja yang Allah suruh. Iblis bukan begitu. Disuruh sujud pada Adam saja dia enggan. Hei para ustaz, nak bercakap itu bawalah ayat Quran. Jangan bercakap suka-suka hati. Yang kelima,
Malaikat adalah makhluk yang dekat dengan Allah. Yes. Malaikat adalah makhluk yang sangat dekat dengan Allah. Allah bersemayam di atas arash. Arash Allah diangkat oleh 8 malaikat hamalatul arsh. Allah senantiasa memberi arahan kepada malaikat-malaikatnya. Sebab malaikat pesuruh Allah. Sebagaimana yang kita sebut tadi. Mereka sangat dekat dengan Allah. Yang keenam, malaikat tidak kawin dan tidak mempunyai keturunan. Di sini bezanya dengan malaikat, dengan jin. Jin kawin. Jin juga punya zuriat. Malaikat, walaupun bilangannya banyak, bukan melalui perkawinan. Malaikat tidak kawin dan malaikat tidak ada zuriat. Yang ketujuh, malaikat mempunyai beberapa sayap. Allah yang menyebut. Surat Fatir ayat 1. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ard, ja'ilal malaikati rusula uli ajnihatim masna wa thulatha wa ruba'. Segala puji bagi Allah pencipta langit dan bumi yang menjadikan malaikat sebagai utusan-utusan. Coba lihat. Ja'ilal malaikati rusula. Malaikat itu adalah rasul-rasul, utusan-utusan Allah. Uli ajnihatin, yang memiliki sayap. Ada 2 sayapnya, ada 3 sayapnya, ada pula 4 sayapnya. Tentang macam mana, jangan bahas. Percaya saja sebagaimana yang Allah ceritakan. Yang ke-8, terakhir. Siapa itu malaikat? Malaikat dicipta oleh Allah lebih dahulu daripada manusia. Malah malaikat dicipta oleh Allah lebih dahulu daripada jin. Sebab dalam satu riwayat dikatakan, makhluk pertama yang Allah cipta adalah arash. Kemudian Allah cipta pula malaikat-malaikat hamalatul arsh. Malaikat hamalatul arsh maknanya malaikat pengangkat arash. Yang di atas arash itu Allah bersemayam. Jin kemudian, apalagi manusia. Jadi urutan tertib penciptaan, malaikat, jin, baru manusia. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, kita ada masa lebih kurang 6 minit lagi. Ustaz akan masuk bahagian yang terakhir, pembahasan tentang malaikat. Apa kesan positifnya, Pak Ustaz, bila kita beriman kepada malaikat dalam kehidupan kita selaku manusia? Sebagaimana yang Ustaz selalu sebut, kalau kita beriman dengan nama-nama Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Halim, Al-Hamid, apa kesan iman kita kepada nama-nama Allah berkenaan? Mesti ada. Apa kesannya, Pak Ustaz, bila kita beriman kepada para malaikat? Pertama sekali, kita akan jadi insan yang istiqamah. Terus-menerus di dalam kebaikan. Terus-menerus akan meninggalkan dosa dan maksiat. Malah bukan hanya kita akan jadi insan yang istiqamah,
kita juga akan jadi insan yang teguh pendirian. Keimanan seseorang yang mantap bahawa malaikat senantiasa mengawasi dan mencatat segala amalan mereka, sama ada baik atau buruk, akan mendorong manusia tersebut untuk senantiasa taat pada Allah. Macam mana anda buat dosa? Ada malaikat kiri yang bernama Atid. Awak berzina ke, minum arak ke, rasuah ke, pandai macam mana pun awak berbohong, malaikat tak boleh dibohongi. Lengkap catatannya. Berapa bilion rasuahnya. Awak berzina walaupun jauh daripada family ketika berada di outstation atau overseas. Malaikat tahu. Malaikat senantiasa mendampingi. Awak melakukan tahajud, witir, baca Quran, doa, merintih kepada Allah, memohon sesuatu hajat. Jam 3, 3:30, jam 4. Manusia lain semuanya sedang tidur nyenyak. Malaikat tahu, malaikat catat. Keimanan seseorang terhadap malaikat membuat dia jadi insan yang istiqamah, tak kira di mana dia berada. Walaupun sedang berada di Songla, walaupun berada di Bangkok, dia tidak akan jadi insan yang bengkok akhlaknya. Apa sebabnya? Sebab selain dia beriman pada Allah yang melihat segala sesuatu, malaikat ada petugas-petugas yang kerjanya mencatat amal manusia. Yang nanti buku catatan itu akan dikeluarkan pada hari berhisab. Itu kesan positifnya iman pada malaikat. Yang kedua, dia akan jadi insan yang penyabar dan tidak lekas fras. Kata orang Indonesia, tidak lekas frustrasi. Dia tidak akan putus asa. Bila dia tahu itu adalah kebenaran, dia akan sampaikan, dia akan amalkan. Walaupun berbeza dengan amalan orang ramai. Kalau perkara itu syirik, yang dapat membahayakan amal kita ditolak dan boleh membawa kekal abadi dalam neraka, dia tahu ayatnya. Dia akan sampaikan pada jemaahnya. Karena sayangnya kepada jemaah, supaya sama-sama dapat memasuki syurga Allah. Supaya sama-sama boleh terhindar daripada api neraka. Agar sama-sama amal yang dia lakukan diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Sebab dia tahu, Allah berfirman, "La in asyrakta la yahbatanna amaluk." Bila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah seluruh amalan. Lalu dia sayang dengan amalnya. Dia sayang dengan amal anak-anaknya. Dia sayang dengan amalan jemaahnya. Audience yang mengikuti pengajiannya. Dia tidak akan segan-segan untuk mengatakan, itu syirik, itu syirik, itu syirik. Dalilnya ini. Yang itu bid'ah. Dia juga akan cakap. Man amila amalan laisa alaihi Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad. Siapa buat amalan tidak ikut cara kami, kata Allah. Maaf, kata Rasulullah. Amalnya ditolak. Terus sebabnya dia bimbing jemaahnya beribadat dengan cara ibadat yang betul. Sehingga layak amalnya itu diterima oleh Allah. Ini bukunya. 12 panduan dalam beribadat. Karena sayangnya pada jemaah, terutama ahli keluarganya,
Dia buat kita cara tepat menjawab soalan mukar wa nakir dalam kubur. Supaya tahu macam mana cara nak jawab. Supaya akidah tidak rosak. Dia buat buku ini, Akidah Ahli Sunnah wal Jamaah jilid 1, 2, 3. Supaya kita tidak sesat. Dan jemaahnya juga tidak sesat. Dia buat buku ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Jangan hanya mengaku Muslim-Muslimat, tapi tak faham Quran dan Hadis. Sedangkan jaminan tidak boleh sesat. Mesti berpandukan Quran dan Sunnah. Macam mana tidak berpandukan Quran dan Sunnah bila Quran dan Sunnah tak faham? Begitu juga buat kitab tafsir. Karena Al-Quran kalamullah. Kewajiban kita terhadap Quran ada 5. Bukan hanya iman, bukan hanya baca, tapi faham. Quran diturunkan bukan untuk dibaca saja, tapi untuk dijadikan pedoman. Macam mana hendak jadikan pedoman bila tak faham? Setelah faham baru kewajiban keempat, amalkan untuk diri sendiri. Pun masih belum cukup. Yang kelima, sebar-sebarkan. Dalam bentuk dakwah seperti ini. Atau share YouTube kepada saudara mara. Allahu Akbar. Banyak lagi tugas kita. Nah, nampaknya cukup sampai di sini dulu. Jam menunjukkan 6.31. Mudah-mudahan ada jugalah manfaatnya walaupun secara singkat, tapi kita ada buku. Kita boleh baca. Kita boleh baca. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Sampai di sini dulu, Datuk Hanafiah. Apakah ada apa-apa pertanyaan dari grup, dari jemaah? Silakan kalau ada. Assalamualaikum Ustaz. Salam warahmatullahi. Ustaz, cuma minta doa sedikit untuk ibu kepada Bapa Ritaudin yang sedang dirawat di dalam ICU di Shah Alam. Ibu kepada saudara Ritaudin, salah satu pada jamaah kita. Okey. Ya. Okey. Yang sedang dirawat di Hospital Shah Alam. Ya. Baik, Datuk. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Ya Allah, perbaikilah agama kami sebab ialah yang mengatur segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami sebab padanya kami menjalani kehidupan. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami sebab kepadanya semua kami akan menuju. Ya Allah, jadikanlah sisa-sisa hidup kami ini sebagai tanda pertambahan amal-amal saleh kami dan jadikanlah kematian kami nanti sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Allahumma inna natawassalu ilaika bi asma'ikal husna wa sifatikal ula wa a'malina salihah. Min qira'atina al-ayatil Qur'aniyah wa hudurina fi hadzal majlisil mubarak. An tunzila alaina ar-rahmah wal barakah wal maghfirah wa shifaa'i an kulli da' anna jami'an wa an jama'atina wa an aqribaina wa an awladina khasatan li ummi Ridauddin birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami bertawasul kepadamu melalui nama-namamu yang mulia dan sifat-sifatmu yang maha tinggi. Kami juga bertawasul kepadamu, ya Allah, melalui amal-amal saleh kami seperti bacaan kami ayat-ayat Quran,
seperti kehadiran kami dalam majlis yang penuh berkat ini. Kiranya Engkau limpahkan kepada kami semua rahmat-Mu, berkat-Mu, ampunan-Mu, dan kesembuhan dari segala bentuk penyakit. Penyakit yang dialami oleh saudara mara kami, jemaah kami, kaum kerabat kami, anak-anak kami, khasnya penyakit yang dialami oleh ibu, saudara Ridha Uddin. Sembuhkanlah penyakit kami dan penyakitnya, ya Allah, sebab tidak ada kuasa yang dapat menyembuhkan penyakit kecuali ya Engkau, birahmatika ya arhamar rahimin. Azhibil ba'sa rabban nas, ishfi anta syafi, la shifaa illa shifauk, shifaun la yughadiru saqama. Ishfi Umma Ridha Uddin ya Rab, ishfiha, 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 la shifaa illa shifauk. Sembuhkanlah penyakit, wahai Allah yang Maha Penyembuh. Tidak ada satu kesembuhan pun kecuali kesembuhan yang datang daripada-Mu. Oleh sebab itu, sembuhkanlah penyakit kami, khasnya penyakit ibu saudara Ridha Uddin yang sedang dirawat di salah satu hospital di Shah Alam. Kesembuhan yang sempurna, birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, kami memohon kepadamu pada timing atau ketika yang sangat mustajab menurut Rasul-Mu, hari Jumaat, antara asar dengan maghrib. Sekali lagi kami mohon, kiranya Engkau kabulkanlah permohonan kami. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.